Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah February ni 3, tlawngkai ni hnih, zanlam hrang thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do-awknak ah ralhrang 30 an thi ih ralthuam tampi an long ngah. Ralhrang in poihruak caan an phuan bet hnu Chin ramkulh sung bomthlak an luar sinsin. Ralhrang in a burpinmi an thah ruangah kum 5 sungah tualsungmi 5000 lenglo an thi. Phakan do-awknak ah Major Zani Aung telin ralhrang pahnih an thi ih paruk an pe aw. Sakai peng ah pawṭa suai rerotu ralhrang pawl do an tuar ih minung panga an thi. Iran President in USA thawn nuclear ralthuam reltlangnak kan nei ding, tiah a sim. US le India kaphnih sumdawn lungkimnak an tuah timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tuizing ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Falam peng do-awknak ah ralhrang 30 an thi ih ralthuam tampi an long ngah. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal ding ih hmunram hon nortu ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in beihpi an rak thlak ciamco ih ralhrang ralkap minung 30 an thih tlunah ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah, tiah CNA thuthang hram in a sim. Tuini February ni 3 ah Falam khuapi la sal dingin Kali ihsin hong sotu ralhrang bur thum cu CNA telin Chin ralkap ṭangrual pawl in nasa tukin an rak kap. Do-awknak sungah ralhrang lam ihsin minung 30 an thi ih minung 20 lenglo in hriam an tuar. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin meithal phunphun zun 30 hrawng, cerek bawm le cerek pawl khal tampi an long ngah. Ralhrang pawl cu an sung tuk ih dung an sip thluh. Ṭanhmun an khuarnak tlangmual pakhat kan la ih a tlansuak pawl kan dawi rero lai, tiah CNA thuthang hram cun a sim. Cuvek thotho in Falam khuapi la sal dingin January ni 20 ah khan Kali ihsin an hon kuat betmi ralhrang ralkap 300 rual pawl khal January ni 26 ihsin Chin ralkap pawl in Varung le Zawnglei karlak ah an rak kap thok ih hi ṭum khalah ralhrang lam minung pasarih an thih tlunah hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl cun tuvek ih an sun tuk ruangah vanzam, ralthuampi le drone pawl an hmang ciamco ih mipi umnak khuasung bom an thlak ciamco, tiah theih si. Ralhrang in poihruak caan an phuan bet hnu Chin ramkulh sung bom thlak an luar sinsin. Chin ramkulh sung ih ṭhawngsip pasarih ah ralkap komisin ralhrang pawl in poihruak caan an phuan bet hnu vanzam thawn khuasung mipi umnak inn pawl cu nitin a peh ih bom an thlak thu theih si. Mizan February ni 2 ah Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi ṭaihne 1 sung ih khua pakhat cu ralhrang pawl in sunhnu nazi 2 hrawngah veikhat, sunhnu nazi 3 le minit 45 hrawngah veikhat raldonak jet fighter thawn bom veiruk an thlak thu theih si. Khuasungmi pakhat cun sunhnu nazi 2 ah bom veithum an thlak, nazi 3 le minit 45 ah veithum an thlak bet. Khuasung mipi hriamtuartu pawl khal an um nain minung paziat in hriam an tuar ti kan thei fiang lo. Phungki tlawng le umnak inn a siat, tiah a sim. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh thlanglam lawng si loin Chin ramkulh saklam khalah kan dung January ni 28 ihsin February ni 1 tiang cawl loin bom an thlak. Ralhrang pawl ih bom an thlakmi khua pawl cu Falam peng sung ih Sunthla khua, Simdihai khua, Sumhrang khua le Nganzawl khua pawl an si. Bom thlakmi ruangah Nganzawl khua sung ih kum 70 hrihruai mi pakhat a thi vekin umnak inn pawl khal a kang. Thuneihnak latu ralkap komisin ralhrang pawl cun kan dung January ni 29 ihsin Chin ramkulh sung ih ṭhawngsip pasarih pawl a simi Tonzang, Tidim, Falam, Kanpetlet, Matupi, Thantlang le Hakha peng pawl cu ralkap uknak poihruak caan an phuang bet. Cumi hnu ihsin atu vekin nitin bom an thlakmi a si. Ralhrang pawl hi tuihlan ihsin hmunram an nor tinten tualsung mipi ralkap pawl thawn kah-awknak a suak ringring ih do-awknak sungah ralhrang an tuarnak tinten an maimi zekel kengin mawh nei lo mipi umnak inn pawl an ur ringring thu theih si. Ralhrang in a burpinmi an thah ruangah kum 5 sungah tualsungmi 5000 lenglo an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak longtu ralkap komisin ralhrang pawl ih a burpin an mi thahnak ruangah kum 5 sungah tualsungmi 5000 lenglo an thi ih tlawng inn, sizung sikhan le biaknak inn telin inn 1200 lenglo a siat, tiah NUG cozah Wanci zung thuphuangtu U Ni Bung Lat in a sim. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 ihsin 2026 kum thok tiang a burpi mi thahnak vei 501 an tuah zo ih mipi menmen 5188 an thi. Hi thil thlengmi hi kum tin a luar deuhdeuh ih 2025 hi a luar bik kum a si ih vei 159 tiang rori a burpi mi thahnak thleng. Cun vanzam bom thlaknak vei 4750 lenglo an tuah ih tlawng inn, sizung sikhan le biaknak inn telin inn 1272 a siat tlunah 2025 April thla ih linghnin nasa tuk a thlen lai khalah ralhrang pawl cun vanzam bom thlaknak cawl loin an tuah peh lai thotho. Cuhleiah an hrilawknak lem tuah thei dingin December thlakhat sung vel hmanah vanzam bom thlaknak vei 289 rori an tuah. Ralhrang pawl in an tuah zomi, an tuah rero laimi raldan buarnak hrang ṭuanvo neitu pawl cu zohman hrel loin hremnak pek an si theinak ding hrang khal lamzin phunkim dap in kan zuam vivo ding. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu kum 5 sungah hin fimzirnak lam khal nasa tukin a siat ih 2021 ihsin 2025 tiangah siasiamah 125,000 lenglo cu ralhrang pawl in hnaṭuan an ban zo. Cuhleiah siasiamah 37 an that zo ih 500 hrawng an kai. Tuah tam sawn cu thawnginn sungah an khum ringring lai. NUG cozah cun ralhrang pawl ih vanzam bom thlaknak le tualsungmi pawl bat hrim ih cangvaihnak pawl cu leitlun milai covo dan buarnak a si. Curuangah leitlunpi khal in tualsungmi pawl kilhimnak ding hrang hma nan lak a ṭul. A hleice in nauhak pawl an himnak ding hrangah hmalaknak nan nei a ṭul, tiah NUG cozah Wanci zung thuphuangtu U Ni Bung Lat in forhfialnak a nei. Phakan do-awknak ah Major Za Ni Aung telin ralhrang pahnih an thi ih paruk an pe aw. Kachin ramkulh Phakan khuapi ih Masi Khaṭhawng veng do-awknak ah khan ralhrang lam ihsin Khamaya 381 Battalion ih Company Commander Major Za Ni Aung telin ralhrang pahnih an thi ih ralhrang paruk an pe aw, tiah thuthang hram in a sim. January ni 24 ihsin February ni 3 tiang Masi Khaṭhawng veng thlacamnak tlang ih thlengtu ralkap kumsin Khamaya 381 Battalion le KIA, KPDF ṭangrual pawl nasa tukin an kap aw ih ralhrang lam ihsin Company Commander Major Za Ni Aung le ralkap nauta pakhat an thi. Cun February ni 2 khalah Khamaya 381 Battalion ihsin ralkap nauta pakhat in ralthuam pawl kengin KIA, KPDF ṭangrual pawl a ra pan ih KIA lam khal in ting 30 laksawng an rak pe. Tuihni February ni 3 zinglam nazi 9 le minit 50 hrawng khalah Khamaya 381 Battalion ihsin ralhrang panga KIA, KPDF pawl hnenah an pe aw bet. Tui Phakan thlengtu ralbawi pawl siseh, ralkap nauta pawl khal KIA le KPDF ṭangrual pawl cun pe aw zangzang dingin an ko rero. Do-awknak hi cu a sosang peh lai ih ralhrang pawl in ralthuampi hmangin an duhduhnak an kap. Phakan ih an do-awknak cu ralhrang lam in KIA, KPDF pawl umnak hmun, hmunram an rak nor ruangah kap aw ciamco an si ih ralhrang pawl in tlawng inn le khuasung hmui bat in ralthuampi an kah hrim ruangah kum 2 mi nauhak telin sungkua pakhat sung ihsin minung pathum in hrem an tuar, tiah khuami pawl in an sim. Tuihni February ni 3 zinglam nazi 5 hrawng khalah Phakan peng a Hmaipung khua sungah ralhrang pawl in ralthuampi an rak kap ih inn pakhat a ngah. Kum 2 mi nauhak pakhat le a nu le pa in hrem an tuar ih an inn khal a siat. Phakan ah hin ralkap komisin ralhrang pawl in an hrilawknak lem tuah an tum nain an tuah thei lo ruangah January ni 30 ihsin KIA, KPDF pawl control mi Sikmu khua lamah thazaang tam tuk hmangin hmunram an rak nor. Cumi ruangah kap aw ciamco an si ih tualsungmi pawl khal mah le sahimnak hawl in ral an tlan, tiah thuthang hram cun a sim. Sakai peng ah pawṭa suai rerotu ralhrang pawl do an tuar ih minung panga an thi. Sakai ramṭhen Sakai peng ah mino pawl pawṭa suai rerotu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in bom an rak puah ih minung panga an thi, tiah Lin Yung Ngi Nawng Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. Mizan February ni 2 ah khan Sakai peng Manli, Mongyua, Suibu lamzin le Lansung pawl ah mino pawl pawṭa suai rerotu ralhrang pawl cu Lin Yung Ngi Nawng Guerrilla Force pawl in bom an rak puah. Cuih do awknak ah ralhrang lam panga an thi ih hriamtuar khal an tam. Ralhrang pawl hi minung 30 hrawng an si ih pawṭa suai ding ih ra an si. Ralhrang pawl hin minung an ṭul tuk ih nitin rori in pawṭa an suai rero. Curuangah mipi pawl khal a hleice in mino pawl a ṭul tuk lo ahcun kan veivah lo a ṭha. Kannih khal in caan remcang um tinten ralhrang le an kem pawl cu kan kap ringring ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Iran President in USA thawn nuclear ralthuam reltlaknak kan nei ding, tiah a sim. Iran President Masoud Pezeshkian cun US thuneitu pawl thawn a ra lai dingmi ni ah Iran ih nuclear ralthuam thuhla relkhawmnak cu Turkey ram ah kan nei ding, tiah February ni 2 tlawngkai ni khat ni ah khan a rak sim. Axios thuthang hram in a ngan dan ahcun Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi le US palai thlah ṭheumi Steve Witkoff cu a ra lai dingmi tlawngkai ni 5 hlan ah an tong aw ding, tiah a tarlang. Turkey, Qatar le Egypt hi Washington le Tehran karlak hriamhrei thawn si loin cabuai parih lungkimnak an tuah theinak dingih nasa tei tawlreltu le hnaṭuantu an si, tiah thuthang latu pawl cun an sim. Washington in Tehran lakah phutmi a neih dingmi cu Iran in nuclear a nei ding a si lo, a hmalaknak hmuahhmuah a colhsan thluh ding, Iran in missile tampi tuah vivo ding ih a hmalaknak khal a ṭhum a ṭul ding ti pawl hi a si ding ih Iran in a pom thei ding maw, maw hril ding a nei lo zo sawn, tiah thuhla zingzoitu pawl cun an sim. CNN thuthang in zarhpi ni ah khan Iran ramleng tlangbawi Sayyid Abbas Araghchi cu thusuhnak an tuah ih Araghchi cun Trump ih duhdan nuclear ralthuam nei lo ding timi cu a lungkimpi thu a rel. Lungkimnak kan tuah tlang thei asile US in Iran hremnak pekmi khal in hlihsak kan beisei a si, tiin Iran ramleng tlangbawi Araghchi cun CNN thuthang latu a sim. US in Iran hremnak tuahmi cu Iran in a ram sungsuak tialthei cu zalen zet ih zuar thei lo dingah US in a phit. Iran bank pawl cu ramleng sumdawnnak ah cangvai thei lo dingin a phit. Iran hrangah US dollar cu hmang thei lo dingin a tuah hleiah US ram sung company a si lomi ramleng company pawl khal Iran thawn sumdawnnak hrangah US dollar hmang thei lo dingin a phit. Ramleng company pawl Iran thawi sumdawnnak tuahtu pohpoh cu US in kan lo hrem ding, tiah an phuang. Hi vek a si ruangah Iran ih ramleng sumpai cu a cang thei lo tikah thil man a kai. Ramsung sumpai in man a nei lo deuhdeuh, hnaṭuan ding a mal deuhdeuh. Cutikah mipi thinhengnak le duhphorhnak tuahtu an suak ṭheu, tiah an sim. US le India kam hnih sumdawn lungkimnak an tuah. US President Donald Trump cun a social media cahmai ah India PM Modi thawn an biak aw ih sumdawnnak thu ah kam hnih lungkimnak an tuah thei thu US caan her February ni 2 tlawngkai ni khat zan ah tarlangnak a nei. President Trump cun India Prime Minister Modi thawn kan bia aw. Anih cu ka rual ṭha zet a si ih India mipi hrang ih hnaṭuan ṭha zet le ṭihzah tlak zetmi a si. Leitlun do awknak daihter dan ding thu kan rel tlang ih Russia hnen ihsin tialthei an lei nawn lo ding thu in sim hleiah American le Venezuela ihsin an lei sawn thlang ding thu in sim. Hi thu hin Russia le Ukraine ram hnih do awknak remdaihnak hrang tampi a ṭangkai ding a si. Cun US le India kam hnih sumdawn lungkimnak kan tuah thei vekin US cun India thilri lakah ngunkhuai zatek 25 lak ṭheumi cu zatek 18 ah ṭhum a si ding ih India khal in US thilri ah ngunkhuai in la nawn lo ding, zero tax a si ding. Cuhleiah India cozah cun US tuahmi cet thilri US dollar billion 500 man lai in lei ding thu in sim, tiah a social media cahmai ah a ngan. PM Modi khal in ka rualpi ṭha zet President Trump thawn biakawknak le sumdawn lungkimnak kan tuah thei. India lakah ngunkhuai zatek 18 lawng in lak thlang ding ruangah ka lungawi. Kan ram mipi mipum 1.4 million aiawh in lungawi thu ka sim. Ram tumpi pahnih le leitlun ih democracy ram tum bik pahnih hna an ṭuan tlang tikah kan mipi hrangah ṭhatnak a suahter ih khat le khat ṭhatnak hrang ih ṭuan tlang theinak ding caan ṭha tampi a suahter, tiah a social media cahmai ah a ngan. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.